Tanpa air, tiada kehidupan. Jagalah kelestarian air dan sumbernya. Alam yang indah membentuk budaya berbagai suku di kawasan Danau Toba. Sebagai dewa abu, Mula Jadi menciptakan Debata Matoru, Batara Guru, Soripada, dan Mangala Bulan. Dan dari Debata Matoru, terciptalah Dewi Air, Boru Sanyang Naga. Oh, Boru Sanyang Naga. Naga nama julat warni muawi, Raja Mangaradu warni kapurani, Raja Mubakubak warni ubakmu, Raja Mupasompas warni pasirmu. Boru Sanyang Naga, penjaga dan pemelihara air dari sumbernya hingga sehamparan air danau. Sementara tanah yang subur dijaga dan dipelihara oleh Dewa Tanah, Boraspati Mitano. Moyang bangsa Batak hidup dari mengolah tanah yang menghasilkan bahan makanan. Tanah yang subur, air yang melimpah, membuat nenek moyang bangsa Batak hidup sejahtera. Sejak dulu, air natio, air yang jernih, sangat dihormati keberadaannya. Berbagai upacara dan budaya
dilakukan untuk penghormatan bagi Ailin, sumber air yang dijaga oleh guru Sanyang Naga. Kini, Danau Toba menjadi kebanggaan bangsa Indonesia. Keindahannya menjadi daya tarik bagi wisatawan. Budayanya berkembang, adatnya yang luhur menata hidup bangsa Batak. Namun, seringkali kita tidak mau menjaga kelestarian alam, tanah dan airnya. Danau Toba harus kita jaga keindahannya. Kita pelihara kebersihan air, sumber air dan lingkungannya. Masa depan Danau Toba, masa depan bumi kita, terletak di tangan kita semua. Tanah yang subur adalah pemberian Dewata Yang Maha Kuasa. Olahlah, manfaatkanlah untuk kesejahteraanmu. Air Nasio, air yang jernih adalah sumber kehidupanmu. Jagalah kelestariannya agar hidupmu sejahtera dan makmur. Ingat dan jalankanlah Tonani Boru Sanyang Naga. Jadilah penjaga kelestarian bumi dan air, Danau Toba, Indonesia, dan bumi kita.
evolution, where the line between man and machine begins to blur.